sobat di kelas, apakah sudah tahu mengenai batuk efektif? Batuk efektif adalah cara batuk yang baik dan benar agar tidak menularkan virus dan bakteri ke orang lain. Berikut tutorialnya. 1. Apabila Anda batuk, gunakan masker. 2. Gunakan lengan bagian dalam saat batuk atau bersin. 3. Gunakan tisu atau sapu tangan ketika batuk atau bersin. 4. Jangan lupa buang tisu pada tempat sampah. 5. Jangan lupa cuci tangan dengan sabun dan air mengalir.